weak. No, no, yuh a fight fi America, America nuh like yuh. And yuh a fight fi Switzerland and it worse nuh like yuh. Him like mi 'cause dem pay mi rent. Dem pay mi rent every month. A 4 years since dem pay mi rent, for 4 years. And mi get mi money every month. So dem love mi. Talk bout dat, no, talk bout dat. Unu a see somebody a pay di rent and nuh tek it. Mi have a job, mi can't get a job here. Your money pay fi your things. Mi nuh want my money fi pay fi mi love, 'cause at the end of the day, mi love. Listen, at the end of the day, and every day yuh a go have it. Remember, yuh nuh have a steady job. Excuse me, Destiny, yuh broke and even Derrick right now. Mi seh, yuh don't know nothing about mi. Suck and fuck, yeah. Yuh don't know nothing about mi. Yuh don't know nothing about mi. Mi want someone pay my rent. Remember, yuh don't have a job. And if TikTok gone and IG gone, your rent can't pay unless yuh go sell out your pussy. The first thing yuh do, yuh fix Or yuh have to go and get a job. Mi have a job. Mi have a job. Where the job deh? Where yuh a fi your job? TikTok. Listen, what kind of job? A nuh TikTok feed mi. Ivany, I do fashion show, number one. Mi do fashion show. And mi have a meeting with mi bloodclaat social worker fi a new job. The paper inna the drawer right bloodclaat now. With the government place. Yes, mi alright with the government. So yuh waan live with government a feed yuh, yes. Do you have a job? So when time dem change government? Do you have a job? Yuh never work inna yuh day, yuh never work pon the day yuh born, yuh know. Mi work from mi born, yuh know. Actually, when mi used to do a Jamaica, yuh know. And mi left, yuh see the last work mi do, a when dem beat mi pon the last work day, yuh know. So mi a ask yuh fi yuh now. Mi do fashion show, and a what day mi apply. Mi apply, mi tell mi social worker seh mi need a job. And mi get a paper. Drag queen thing. All inna unu head, unu thinking is a real woman, but unu delusional 'cause unu is a man. Dat a nuh work. Dat a unu delusional mind. 'Cause when dem show deh, if unu alone pack up dem, dem nuh straight people and people with sense like mi. Mira, what is a cokehead here? Ivany, you're going too far. My girl, jump. Frass or no bloodclaat frass. Gyal, yuh a go too far, no bloodclaat. Be careful. Be careful, no bloodclaat. Yuh nuh frass, yuh tired. Mi tired a bloodclaat, yuh too. Yuh frass. I used to do food prep. I want Yuh frass. Restaurant. Then a Margaritaville girl. Very disrespectful. Mi used to dance at the hotel and do things. Very disrespectful. Because knowing me, I have talent. Mi can sing. Talent yuh bloodclaat. When mi deh high school, mi go JCPC. Talent yuh bloodclaat. Mi used to walk and do all a dem likkle things. And get mi money. The only talent yuh have a fi My girl, come off a the coke. Can't me. 'Cause yuh have, yuh nuh have what mi have. And it's a bad man. And mi kill yuh mama fi sleep. And yuh look pon mi kill yuh mama fi sleep. Mi nah rest. 'Cause mi nuh bloodclaat kill nobody fi yuh. Come off a the coke. But only thing the coke dem a do a mek yuh jaw bone dem Come off a the coke. And yuh face dem bigger. Come off a the coke. And then yuh waan come try gwaan like yuh waan come class mi. But unu wear unu drawers dem and bend unu hood way and then unu big stinking bloodclaat sucker. And then unu have to zip it out. Look at donkey face, gyal. Yuh know what, Destiny, don't answer. Don't answer. Mi treat her. Yuh have to pill dem fi get yuh body fat and yuh breast bigger. Don't answer, Destiny. Don't answer. Yuh jawbone dem a get tough and lock. Boss it, boss it, boss it. Nah answer. Don't gwaan like yuh waan style mi. 'Cause mi and we go down the road deh. And mi nah feel no competition fi argue with yuh. Government free body, bumboclaat gyal, down to all the water out yuh pipe. Everything free fi yuh. Mi spend my own money fi my nice clean apartment. And I care how hot yuh waan seh yuh be. Yuh apartment can't come near mine. Yuh face place can't come like mine. Even yuh batty hole weh yuh fuck out, I can't come. I go suck yuh mother. And anyhow mi see yuh come back live with mi name, mi and yuh a go go down the road. 'Cause yuh always feel like yuh waan disrespect mi. And yuh always feel like yuh a the mother a disrespect. But just know seh, after today, mi a go block yuh and don't ever deal back with mi as a pussy hole. Yuh can't suck yuh mother. No, sir! Mi haffi laugh to bloodclaat. No, sir! A nuh prank, prank yuh bloodclaat. And coulda prank mi love and dem deh whole heap a insult deh. A nuh prank mi love, prank nuh come wid dem deh insult deh. Do you realize what you did?